Un kaso hopi serio a keda registrá aña nobo den oranan kasi di mèrdia. Tabata un hòmber ku tabata riba un trip ku tres persona ku probablemente lo mester a pasa komo su amigu pero no por ta su amigu. Nan kuater ariba trip, e ta ku nan den outo i den Sero Colorado na dado momento nan a batié malamente i hòrta su outo i bai kuné. E hòmber a keda heridá atras ku hopi sla na kurpa. A bati alarma, ambulans a yega i e personal di ambulans a sali ku urgensia pa Dòkter Horacio Oduber Hospital, kaminda ku einan dòkternan tambe tabata prepará pa risibié. Nan a hòrta su outo. Un rato despues e outo a keda konsatá òf nan a topa ku e outo den Frankrijkstraat. Nos kolega Joshua Bryson tabata en bibo na momento ku nan e outo aki hòrtá nèt nèt na rant di e kasnan di pueblo Kansa Sosial na Bushiri, ku últimamente a bira masha popular mes. Café Aria a bira popular pa motibu di outonan hòrtá ku ta ser hayá den e besindario aki. Ya kaba tin algun detenshon a kai kaba. Awe e kaso aki a bira unu mas serio pasobra den nan intento di hòrta outo a bati un hòmber malamente i lag'é ku hopi sla na kurpa i awor aki ta den hospital pa atenshon médiko. E outo aki, naturalmente, polisnan a konfisk'é pa kuminsá un investigashon i trata na haya evidensianan ku por yega na esnan ku a kometé e akto serio aki. Nos kolega Joshua Bryson tabata tambe den Cerro Colorado kaminda tuma lugar un investigashon kompleto riba kaminda. Polis a sera kaminda, Departamento Forensiko di Kuerpo Polisial tambe a presentá i asina a tuma un bon rato pa nan por a koy evidensianan nesesario tambe na e sitio unda ka topa ku e víktima ku hopi gòlpi na su kurpa despues ku nan a batié den su outo i bai ku e outo lag'é atras malamente heridá. Ban spera ku outoridat por pone man ariba esnan responsabel pa e akto serio aki. Aña Nobo, kaminda un hòmber nashonalidat peruano a trep ku tres hòmber ku lo no ta su amigo i ku a batié i hòrta su outo bai kuné i despues a topa e outo den Frankrijkstraat nèt na rant di entrada di Casa di Pueblo na Bushiri atrobe.